Tuni nisim 30 Lhaphul kum 2025 nikho in jong angai a bangin Kanggui le Songpi lampi akihong kit in, go ju dai kai ho vang hi vetna hile, lampi ngah ho dinga jong chu thaset um a um ahin, ngapchan umlou hel ahin, hijongle nam mite ngailutna jal a chu tah chapa nam sepai ho le kho ngah ho, lampi ngah ho jong thaset lou hel in, kasol e, kalal e, kangapcha poi ti umlouvin akipandoh kit tauvin, tuhin lampi a akigol pan kit tauvin. Igel toh chan a lungset um dan hi. Mipi adang dang vang chu ahile, ingapchat lou nikho jongle, go ajui dai akai adap e iti nikho jongle, in muna nomtah a lupna chunga kicholdo thei, kimu thei hin. Hijongle tah chapa ho, nam sepai ho adeh a, mun danga ho chu aboi poi, alal poi ti hilouvin, Kangsup lhang, chuteng le Leimakhong lhanga nam sepai le kho ngah volunteer ho hi kichol ti umlou a, amaho nop le da thum lou a, nam mite ding gelna go ju dai kai nu hijongle lampi ngah a, go lah a nou che chuna che deh duh a, nampi a dinga pan alah u ahi jeh in lungset um mong mong uvin. Hiche na chung chuna chu kang ho, gari ho alhaidoh lou atam jeh in, hiche ho hi kai thei akai uva, sot thei asot uva, nam mite boina lou te dinga hi pan alah u ahi jeh in, iham tia neh le don angaichat kom ahilouleh sum le pai neo neo kimanchahna ding ahin ngaichat u, lamkah tuikah a ahin thum, ahin ngaichat teng jongle, thase lou hel a ipeh diu a jong temna nam mite kahin nei u ahin. Tunin jong kang ijat hong ding vang chu kisei thei pon, hijongle kot chu kihong ding ahitan. Tuhin lampi ngah ho jong akigol pan tauvin. Hei, lampiu. Nam khankho hi igel a hile lungset set a kium in. Tua genthei tah in le lou ichan u sopi, ahinkho lem ijat ham khat um nunga, ajeh apol umlou le, aphachom umlou hel a, gam tum, kivaihomna tum mulou a, igal u kimoh chai ding vang hi pohnat um in, hiche hi lamkai mopo hon jong mohseh a kichai louna tei dingin, min itobang in eijol jongleu ikijol hahsah lou diu. Nam mite gentheina le hahsatna ho hi gel pumpum a, aga khat um tei dinga lamkai hon jong pan ilah diu ahi ti chu temna kanei kit e. Tun kang hung ding ho na ngah taute. Kanggui lang jon ache tai. Go le dai kai lheh vangin alou thei lou ahi jeh in, Kukiland Highway chun iche thotho uve tunia. Kang li lang nga lang ache tai. Vevin, vevin, go hi banga ju a, lampi ngah ho, naote ho, nam sepai ho, thase lou hel a, nam mite ding gelna a. Tua hi gamla a go athoh u ahi lai. Lampi a jong nala tui, go tui long leu jeng ahin. Lai a, la gari khu kal lal hi jan hin, akai di khat um lou vang hung boi mai thei in tin. Has, vadung ho jong tui ahung len go thim thim e. Vadung ho jong tui alen go thim thim tan. Ahung ju sot be la vang se. Boi te diu hi. Chikang hi alhaidoh but lom iti tam ti a ka vet na hin. Na gari u piti ta no a. Man vang pe sa, loi ho hat na hi. Oh, kai sa din ti ta na. Ape, ape. Ma na kinga sot pha na ti piti ham tia na. Ka hung vet chu. Henge, henge. Oh, che kichoh go no. Acha, acha, acha. Mo jong hi kang kilhe, mi kilhe ahi ve. Kanggui langa pat a ahin pu ho chu, laiya ho hin Songpi langa pu diu. Amani in Songpi langa pat a ahin pu chu, Kanggui langa kang ahung ho in ale pu kit diu tia hi. Lampi aphat lou dungjuia hi, kang tol ho jong hin lungthim jat chom chom asen uva. Tia hi, ami pu ho kilhet lele jiu hi. Tua hi Kanggui le Songpi a kang ho chu mi kilhe lele, mi kipu khel lele ahin. Tia hi, aboi dungjuia mi kilhet lele ding hen lang kipu lhah lele ding jong le tia hi. Kimangcha u hi la jong. Lungset set ni mo hi. In khuman hi. Go ju lheh vang kaden, kang ho lou thei lou hi jeng chi hi, lai khun phuti tauve, lai jong ka lam kon jong khu. Ol ta hei them lou na hi a le, lam lhang lang leng hei jeng thei hi jeng. Lai lam kon jong khu. Boi a boi um kichat amam ta khat hi. Kanggui a pat a Songpi lang jon ding ho lai an pha tauve. Go ju lheh vangin i lhai doh doh nauve, Pathen jal in, Pathen lungset in. Go ju lheh vangin gel sangin i vang u phe. Boina sang tah i toh hih nauve. Chevin, chevin, ka nam mite ho. Damsel in gavailhung uvin lang. Na jot nau mun damsel in gavailhung uvin lang. Na ngailut, na sopi, na u, na nao, na ji, na cha, na nu, na pa te cheng toh damsel in gakimaito uvo, damsel in gakikhotsan uvin. KSO te hi, KSO te flag jong kite. Nang damsel sel un, damsel sel un. KSO assembly. Assembly. Chilai kol hi ahile Kukiland Highway, Songpi toh Kanggui kijotmatna lampi Kuki chaten iho lele jiu. Kotjim khonung a kol thupi tah khat um. Mun chim thupi tah tah um jina mun chu ahin. Chu khu ana lang jong hiti khu. Chip deh duh jeng e, tua jong e. Dong hen lang le. Iti dam kisei thei lou e. Kol len loi tah khat ahitai. Mun chim. Nasa mong mong tho e. Chilai hi akisei bangin, chilai Kukiland Highway a dinga mun chim chim jeng. Lai mun a chim popo le iboi hi le liu hin. Chilai kol ahin. Ahelou lai, amulou lai hon an vet diu a ka mi hin. Kol hi alen a len, asao a sao hi. Lai lampi ga kimu khu. Eiho Songpi le Kanggui kijotmatna lampi chu ahin. Lai mun hi neokhat achim jongle i lampi u asuh bing jeng. Kiche thei ji talou hin. Boi a boi. Langa khu ga kimu ho kha le. I galmi teu Meitei te khu ahitai chilai khu. Mei ajing thimin ma kichih pon. I lampi u, Songpi Kanggui lampi hi. Hiti hi ahi jeng e. Tia nam dan hi. Lai jong hi chim lha deh deh jeng e. Tui chu ung hile. Hung chim lha mai thei.